Personne n'est perdu dans l'infini. Ce qui est terrible, c'est de se perdre, de se sentir perdu dans le fini. La société égalitaire, nivelée et nivellatrice, est aujourd'hui la seule société possible. Elle est comparable à ce que, dans les cimetières, on nomme la fosse commune. C'est la fosse commune des vivants, des morts vivants que nous sommes. Pour les nostalgiques de la tendresse, la vie est dure partout, et elle le sera toujours davantage, et l'existence, fatalement, est solitaire. Rien chez l'humain, pas même quand survient une rencontre des plus affectueuses, qui soit capable de combler cet insatiable gouffre, si ce n'est un sentiment qui dépasse la mesure humaine. Là où tout est énigme, histoire, nature, cosmos, la certitude de l'insolubilité dépose un invisible germe d'espoir. Les paroles des optimistes poignardent dans le dos l'infini martyre des êtres humains sur la terre. Il doit bien y avoir une raison si, avec tous ces biens mis à votre disposition, avec ce surplus de capital de santé physique, là où l'hébétude n'a pas calciné l'esprit, où la conscience est éveillée, l'on éprouve une infélicité et une solitude que nous sommes de moins en état de supporter, un désespoir écrasant, accompagné de destruction cérébrale précoce, de sorte que le voyage au bout de la nuit a cessé d'être une limite. On s'enfonce toujours plus loin dans la nuit, et la mort, au lieu d'apparaître comme libératrice, imprime à chaque instant de la vie une même terreur. Ils nous ont amputés du don dérobé au dieu de Prométhée, les espérances aveugles. Ils nous ont laissé des spiritualités de supermarché, en ridiculisant et en salissant, ou même en les rendant inertes sous des anatomies académiques, celles qui étaient plus authentiques et plus hérétiques. Est-ce un hasard si les guides les plus suivis sont d'effroyables assassins? Pourquoi tant de malheur? Pourquoi? Plus la conscience de s'être trompé surtout dans sa propre vie est forte, plus notre âme en reçoit de consolation. Il est bon aussi de penser que pour tout un chacun, la vie n'est qu'une succession d'erreurs, que l'histoire du monde n'est qu'apparence et folie. Il est bon de penser que tout pouvait se passer autrement, qu'un obscur péché originel est survenu, que la révolution industrielle fut un crime, et que l'emprise actuelle de la technique est la perte de toute authenticité, de toute substance humaine, qu'elle est une soumission à un pouvoir monstrueux. Cela fait du bien et cela nous éclaire, cela nous fait vivre et mourir un peu mieux. Bénies soient les époques et les sociétés où l'obligation naturelle de vivre ne s'accompagnait pas de la contrainte sociale de vivre. Aujourd'hui, ici, et sans doute dans tout l'hémisphère, on nous martèle la tête avec le devoir de vivre, et les prêches, les incitations lancinantes et les chantages moraux incessants ne font que répéter ce leitmotiv jusqu'à donner la nausée à qui connaît bien les souffrances de la vie, cette trop longue vie. Avec cette obligation abrutissante et glaciale du devoir vivre à tout prix, on contribue fortement à brandir sans fin un simulacre, une vie larvaire qui ne pourra jamais, pour personne, tenir lieu de vie. Qui sait si, en d'autres lieux, se demandait Euripide, on n'appelle pas mort notre pauvre vie. Les villes modernes se sont transformées en masques derrière lesquels il n'y a rien. Ce rien est fait de millions d'existences misérables, prisonnières de la machine urbaine inflexible, de morts vivants habitant des maisons remplies d'idoles parlantes et ronflantes qui réclament et obtiennent une obéissance aveugle. Les paroles proférées sont presque toujours des lieux communs, marqués au coin de la sottise et de l'ineptie. La force de l'imagination qui survit est mise à bien rude épreuve dans ce bain corrosif. Pourtant, il faut s'efforcer d'imaginer que dans l'une de ces maisons, étranger au règlement de copropriété, sans numéro fiscal, se cache un ange blessé qui dissimule ses plaies.
les utopies, on a souvent tenté de sortir du bagne de la civilisation. Aucune n'a bien fini. Aujourd'hui, le seul horizon imaginable est l'esclavage illimité. Ô épitaphe de Sékilos, point d'accès lumineux, fils d'une Sophia qui ne ment pas. Le voici, pour vous qui allez par les méandres de la vie sans le secours des voies antiques. Tant que tu es vivant, rayonne. Ne t'afflige pas trop, la vie dure peu. Le temps s'impatiente de finir. L'avenir appartient aux désespérés, qui doivent leur désespoir à des raisons rares et sublimes. Personne ne les consolera. Et la lumière brille dans les ténèbres, et les ténèbres ne les atteignent pas.